E dimmi qualche cosa E dimmi qualche cosa Non me la saco così Ma sai del... Potessi essere all'era Guarda pure a me, guarda Non me la saco così Stasera sto Due parole moche Tanta semplicità Pudessi essere all'era Pudessi essere all'era Ma lo... Lucrino e regge Pudessi essere all'era Ma lucrino e regge E io mi sento viecchio Pudessi essere all'era Ma mia figlia in braccia Che qua mi tocca a fai Che non mi fa guardar E dimmi qualche cosa Come la saco... No...